Kia ngā kaunuitia te iwi nei a Taranaki. Kia ānga wakamua. Kia ānga wakamua tāua. Ka oia te waka mai te pō ki te ao. Ka oia te waka mai te pō ki te ao. Nō reira, e te minita, e koa nā Taranaki i te rānei kua tae mai ki tēnei wātonu. E whakatau ai ngā nawe, e whakatau ai te kaupapa me tēnei kawenata. E kite ai a Taranaki Iwi, e huarahi, e puta ai rātau i te mate. E rei te mea e puta i te mate i te kotahi whakatupuranga, kotahi tau rua whakatupuranga rānei. Engari ka puta atu i te mate i roto i ngā rautau hara mai nei. E nai hine mai, kore koutou e rino i hetai atu. Ko te uri nā rā koutou, o rua Taranaki, o tēnei kui au tātou ara hutu te pau. Ko reira tuku nā koutou reo, kia rongo mai rā rātau i te pō. E hine mai, wākina, wākina, wākina mai rā. Muri ahi ahi takoto ki te moenga mā te huki anō ka tae mai ka whaki ka tahi a ka mahara kou pea e te whaki a e te hutu te hawe ngai kai pepe tū The Crown unreservedly apologises for its failure to honour its obligations to Taranaki Iwi under the Treaty of Waitangi and for failing to give appropriate respect to the mana and the rangatiratanga of Taranaki Iwi. Today we remember and pay tribute to those who have gone before us, the many Taranaki Iwi people who have sought justice for Taranaki over many generations.